Lina Laka memenangkan babak dengan Om Lu. Lina Laka menangkan poin sebagai berikut. Aduh, Rafa pertama ini. Dengan 1. Rafa dengan 15. Radin dengan 5. Ayo, Radin! Dengan 26. Randy dengan 24. Asa dengan 21. Riza dengan 18. Manajer, David. Pelatih, Arha. Om Lu FC untuk pemain sebagai berikut. Ena dengan 18. Riko dengan 1. Iyo dengan 19. Rami dengan 17. Jelo dengan 9. Timo dengan 15. Paman dengan 14. Manajer, Ragi. Pelatih, Rehan. Wasit untuk partai ketiga malam ini adalah Om Simon, linesman 1, Jun, linesman 2, Rido. Selamat bertanding. Ayo, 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 ayo. Pagi, pagi. Habis, habis, habis. Kapala itu, kapala. Atau ganti sepatu itu. Tenang, tenang. Bisa, Duk. Duk, bisa. Atau tadi yang pertama. Kasi masuk pertama. Kadang ada yang pake dia sepatu. Apa? Itu paling bikin. Barani. Habis. Ada kesalahan juga. Pas masuk tangan juga tuh. Coba pikir. Salah kong kan. Pamang skali. Jang taku, ah. Orang, orang, orang yang free, orang yang free. Ayo, itu. Katong bola, Enal, katong bola. Paman jang malas. Orangnya koma. Gawang dulu, gawang, gawang. Buka, bale muka, bale muka. Tenang, tenang, tenang dulu. Tenang, tenang, tenang. Sisa, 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 sisa. Aduh, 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 aduh. Hei. Iya. Tarus, tarus. Udah turun. Kepala. Bawa, bawa. Duel, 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 duel. Tenang, tenang. Ini. Lia tu sih. Lebih siap. Kasih akang par Pama. Turun. Atau. Masuk kotak itu dulu. Masuk dalam kotak. Kapala tu. Lebih siap. Lebih siap, lebih siap, eh. Paman, tahan sa, tahan sa. Dude turun. Bale muka, bale muka, eh, Ato. Orang, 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 orang. Balik, balik. Awas. Enal, Enal di tengah. Ato, maju, Ato. Tarus, tarus. Balik. Ato. Santai, santai, santai. Bagus, bagus, bagus. Udah tiang dua, siap. Tiang dua, tiang dua. Nala ajar beta nama gitu dong. Maju, maju, maju. Ato ini. Mulai sa. Yang bale. Kanan. Satu, tenang, siap. Satu, satu. Apa, apa, apa? Ada. Satu lagi. Satu, tenang. Ato e. Johan, kanan Johan. Tarus, tarus. Tenang dolo, tenang. Johan, tenang, Johan. Depe tiang dua tu. Dua Pele, dua Pele, Firman. Firman, dua Pele. Radin, dua kali, Radin. Kasi dalam, ah. Bismillah. Johan, tenang, Johan. Fokus, fokus. Terus, terus, terus. Sabar, sabar, sabar. Riza, tabrak. Ulang lai, ulang lai. Pak, tes. Ini. Orang, orang, orang. Oh, ini. Orang. Johan, tenang, Johan. Riza, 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 Riza. Johan, tenang, Johan. Siapa yang pake sepatu hitam tuh? Jang kalah ka. Jang kalah. Bale, bale. Misalnya dia tuh samua, misalnya dia udah tenang. Ada dua orang. Siap. Lebih siap. Ayo, kontrol. Lapas, satu, lapas. Eh, jang batanya dulu. Lewat, jang lewat. Pemain dari Sniper Wanda. Masuk nomor punggung 24, keluar atas nomor punggung 26. Awas dia, bagi tampa dia. Woi.